Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ир пулсан, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эпир те сирӗнпе сенкер экран урлӑ уҫӑ эфирта тӗл пулма пултаратпӑр. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Ырӑ ир пултӑр. Ҫӗнӗ эрнене, ҫӗнӗ куна, ҫӗнӗ ире пӗрле кӗтсе илер пиччӗнчи йӑлтӑр кулӑпа, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа паллах та. Урама тухатӑн та кӗрхи асам хуҫаланнине туятӑн. Иререх сӑмахран паян ӗҫе васканӑ чух эпӗ сӑнарӑм. Йывӑҫсем пуҫӗсене сывлӑх суннӑн таяҫҫӗ. Апла пулсассӑн шӑпах та ку кӗркунне пӗтӗм таврапа хуҫа пулса тӑнине ӗнентерет. Апла пулсассӑн туссем чӑнласах та чӑн-чӑн кӗркунне килсе ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та манӑн сире ир-ирех хулӑмрах тӑхӑнма ыйтас килет. Мӗншӗн тесессӗн кӗрхи кун вӑл илӗртет те, шӑнтать те, чирлеттерет. Пирӗн вара сирӗнпе хисеплӗ телекуравҫӑсем ҫирӗп сывлӑхпа пурнӑҫа юратса сывӑ пурнӑҫ йӗркипе пурӑнас пулать. Чи пӗрремӗшӗ хӑвӑра юратса, хӑвӑра упраса пурӑнмалла. Вара кашни кун тата та илемлӗрех, тата та пуянрах пулӗ кашнийӗшӗн те. Ир пулсан кӑларӑмра эпир кунсеренех пӗр-пӗрне кирлӗ те усӑллӑ сӗнӳ канашсем парса пулӑшӑпӑр. Сирӗнпе пӗрле тепӗр хут аса илтеретӗп, ир пулсан кӑларӑм тата ҫак кӑларӑма ертсе пыраканӗ эпӗ Мария Самделова. Сивӗтрӗ, сивӗтрӗ, чӑнласах та сивӗтрӗ. Ҫапах та студире ӑшӑ пулнӑран-ши, сирӗн ҫемьере татулӑх хуҫаланнӑран-ши, чӑнра та питӗ лӑпкӑ. Ҫак сивве сирсе яма вара сӗтел ҫинче ларакан вӗри чейӗ пулӑшать. Сирӗн те кухньӑран тухакан техӗмлӗ тутлӑ ирхи апат шӑрши сӑмсана кӑтӑкласа вӑратать те тӳрех-тӳрех урамра сивӗ пулсассӑн та чунра ӑшӑлӑха упраса хӑвармаллине аса илтерет пулӗ тесе шансах тӑратпӑр. Эпир те ҫакна аса илтеретпӗр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ир пулсан кӑларӑмра янӑракан юрӑсенчен те чунра та, сирӗн кил-ҫуртра та ӑшӑ пулса каясса шанатпӑр. тесе юрларӗ. Алена Сергеева чӑнласах та юратӑва ҫакӑн пек пысӑк хак пама пӗлекен ҫын вӑл. Телейлӗ ҫын пулӗ тетӗп. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир те ҫак туйӑма хакласа кунран-кун упраса пурӑнӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫак туйӑм сирӗн чунра пулсассӑн, вӑл сирӗн питре те. Ҫак туйӑм сирӗн чунра пулсассӑн, вӑл эсир ытти ҫынсем патне, ӗҫтешсем патне, юлташсем патне, кӳршӗ пускилсем патне еплерех хутшӑнусем тунинче те курӑнать. Ҫак юрату туйӑмне упраса пурӑнар. Ҫак юрату туйӑмӗпе кашни ире кӗтсе илер тесе сунас килет манӑн сире те. Ир пулсан кӑларӑмра эпир сирӗнпе пӗр-пӗрне кӑмӑлланӑран, пӗр-пӗрин ӑшӑ кӑмӑлӗпе пайлашма май пуртанах тӗл пулатпӑр пулӗ тетпӗр. Кашни ир пулсан кӑларӑмра та ҫак туйӑма упрама пӗлекенӗ, ҫак туйӑмпа ыттисемпе пайлашма пӗлекен ҫынсем кӑна сенкер экран умӗнче пулӗ тесе шансах тӑратӑп. Мӗншӗн тесессӗн ахальтен мар туссем. Ир пулсан кӑларӑмра та эпир юрату туйӑмӗпе пайлашма пултаратпӑр. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьри ушкӑнӗнчи юлашки ҫыру айне ӑшӑ та хӗрӳллӗ ирхи саламсем хӑварса ан шеллӗр вӗсене. Чӗререн тӗпсӗр ҫӑлкуҫ евӗр тасан, илемлӗн шӑнкӑртатса тухакан ӑшӑ сӑмахӗсене пирӗн ушкӑна юлашки ҫыру айне илсе ҫитерӗр. Эпир те кӑшт самант иртсессӗн ӑшӑ салам сӑмахӗсене уҫӑ эфиртах вуласа парӑпӑр. Сирӗн юратнӑ ҫынсене тата та телейлӗрех тӑвӑпӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эпир ахалех телейлӗ. Енчен те ҫак ҫӗнӗ илемлӗ куна хамӑр куҫпа куратпӑр пулсассӑн, эпир ҫав тери телейлӗ. Ир пулсан кӑларӑмри тӗрлӗ рубрикӑпа паллашма пултаратпӑр пулсассӑн. Эпир тата ытларах пуринчен те телейлӗ мӗншӗн тесессӗн ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе кайса вӗсен сӗнӳ канашне тӗпе хума пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та туссем пурне те тимлӗ пулма ыйтатӑп. Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе рубрика эфирта. Така зодиак паллипе ҫуралнисем хӑвӑр пултарулӑха аталантарма чылай май тупӑнӗ. Пушӑ вӑхӑта кӑсӑклӑ ҫынсемпе калаҫса ирттерни ҫав тери паха. Ӗҫсене вара пурнӑҫлас кӑмӑл пачах пулмӗ. Вӑкӑрсем. Вӑхӑта шалти тӗнчене тӗпчесе ирттеретӗр. Ҫак ӗҫе ытла нумай вӑхӑт уйӑрма кирлӗ мар. Йӗкӗрешсем. Паян шухӑшсен авӑрӗнче пулӗҫ. Шутлани, шухӑшлани аван, анчах та шухӑшсене пурнӑҫа кӗртесси пирки те манмалла мар. Раксем. Кун кӗтменлӗхсемпе пуян пулӗ. Ҫӑлтӑрсем туйӑмсене тӳрех ирӗке кӑларма сӗнеҫҫӗ. Арӑслансем, хӑвӑр яваплӑха япӑх туятӑр пулин те кун лӑпкӑ иртӗ. Ыйтусене татса парассине тепӗр куна куҫарӑр. Хӗрсем, кил-ҫуртра улшӑнусем кӗртесси пирки шухӑшлатӑр. Анчах та ҫӑлтӑрсем ӑна пурнӑҫа кӗртме сӗнмеҫҫӗ. Ӑнӑҫлӑ вӑхӑт ҫитессе кӗтӗр. Тарасасем, ҫак кун мӗнпур ӗҫе тӑвас умӗн эсир тӗплӗн шухӑшлатӑр. Кун савӑнӑҫлӑ самантсемпе пуян пулӗ. Скорпионсем. Кун лӑпкӑ иртӗ. Анчах та ку ултавлӑ туйӑм. Эсир ҫивӗч ыйтусем ҫине куҫа хупатӑр. Ҫӑлтӑрсем сире ырлаҫҫӗ. Халӗ сирӗн канма вӑхӑт ҫитнӗ. Ухӑҫӑсем. Пӗр-пӗр ҫын пирки шухӑша тӳрремӗн палӑртас килсен хӑвӑра тытса ан чарӑр. Мӗн шутланине ҫийӗнчех калӑр. Ку сире ыттисемпе хутшӑнусене лайӑхлатма пулӑшӗ. Ту качакисен ӗҫсене пурнӑҫа кӗртес кӑмӑл пулмӗ. Куна хӑй еккипе чуптаратӑр. Чи йывӑр ыйтусене тепӗр куна куҫаратӑр. Шыв тӑкансем. Туйӑмсене алӑра тытма ҫав тери йывӑр пулӗ сире. Пурпӗрех ҫӑлтӑрсем мӗнпур пулӑма лӑпкӑ йышӑнма хушаҫҫӗ. Пулӑсем кунӗпех ӗмӗтсен авӑрӗнче пулӗҫ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртесси пирки шухӑшлӗҫ. Анчах та чи йывӑр ыйтусене татса пама май тупӗҫ. Пин ҫын пулсассӑн пин шухӑш теҫҫӗ. Ку чӑнласах та ҫапла пулӗ мӗншӗн тесессӗн «Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе» рубрикӑна та пирӗн сенкер экран умӗнчи мӗнпур тус-тӑван ӗненмест пулӗ. Эпӗ те, сӑмахран, енчен те эпӗ ҫуралнӑ паллӑпа лайӑххине калаҫҫӗ пулсассӑн, ҫакна ӗненетӗп, начаррине калаҫҫӗ пулсассӑн, ҫакна ӗненместӗп. Эпӗ оптимистла пурнӑҫпа пурӑнатӑп. Сире те хисеплӗ телекуравҫӑсем оптимист пулма йыхравлатӑп. Пурнӑҫра кирек епле лару-тӑру ҫине те лайӑх енчен, лайӑх йышӑну енчен пӑхма тӑрӑшӑр. Вара пӗтӗмпех аван пулӗ. Нумайӑшӗ манпа килӗшмеҫҫӗ пулӗ, мӗншӗн тесессӗн хӑшӗсем шутлаҫҫӗ, пурнӑҫра реалист пулмалла теҫҫӗ. Анчах та ку та кашни телекуравҫӑн хӑйӗн суйлавӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Чи кирли кунӗ лайӑх ирттерччӗ. Ума лартнӑ тӗллев пурнӑҫлантӑрччӗ. Тата чунра лӑпкӑ пултӑр. Чунра лӑпкӑ пулсассӑн пиччинче те йӑл-кулӑ вылять. Унсӑр пуҫне ӗҫре те татулӑх, ӑшӑлӑх хуҫаланать. Ҫавӑн пекех ҫемьере те килӗшӳ пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Ҫапла пултӑрччӗ. Енчен те ҫак енсене эсир хисеплӗ телекуравҫӑсем куллен туйса курса тӑратӑр пулсассӑн, эсир ахальтен килмен ҫак ҫутӑ тӗнчене. Эсир телей курма килнӗ. Ҫак телей туйӑмне кунсерен туймалла пултӑрччӗ. Ҫак хӑвӑр телейлӗ пулнине кунсеренех сисмелле пултӑрччӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем. Акӑ сӑмахран, пирӗн ҫанталӑк улшӑнать пулсассӑн та эпир кирек епле ҫулталӑк тапхӑрӗнче те телейлӗ пулма пултарнине ӗнентерет пире ҫанталӑк. Турӑ мӗнпур ыррине, илемлине курма хистет пире. Сӑмахран, ӗҫе утнӑ май каллех сӑнатӑп та, мӗн тери пысӑк телей вӗт-ха. Ир-ирех эпӗ ылтӑн кавирпе утма пултаратӑп тетӗп. Чӑнласах та, мӗншӗн тесессӗн ура айӗнче пин тӗрлӗ ҫулҫӑ, пин тӗрлӗ тӗспе ятарласа тейӗн ылтӑн кавира сарса хунӑ. Эпӗ вара хама пуринчен те телейлӗрех туйрӑм. Мӗн тери пысӑк савӑнӑҫ-ҫке ир-ирех ҫакна туймашкӑн, ир-ирех куҫа уҫса ҫут тӗнчен, ҫут ҫанталӑкӑн тӑван хуламӑр, юратнӑ ҫуралса ӳснӗ вырӑнӑн илемне курмашкӑн тата туймашкӑн. Мӗн тери пысӑк телей-ҫке хисеплӗ телекуравҫӑсем кӑшт самант иртсессӗн Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ВКонтакте социаллӑ сетьре юлашки ҫыру айне килнӗ ӑшӑ салам сӑмахӗсене кирлӗ ҫӗре илсе ҫитермешкӗн. Ҫакӑнта пӗчӗк асӑрхаттару тӑвас килет пирӗн тӗпеле ҫыру ҫитнӗ-ха, анчах та вӑл питӗ-питӗ вӑрӑм. Эпӗ ӑна кӗскетсе сирӗн пата илсе ҫитерӗп, ҫавӑнпа та эсир ан кӳренӗр. Мӗншӗн тесессӗн эсир туллине вӑрӑммӑн юратнӑ ҫынсене саламлас тетӗр пулсассӑн аса илтерсе хӑварас килет. Чӑваш наци телевиденийӗнче кашни эрнере шӑматкун тата вырсарникун ырӑ кӑмӑлпа ӑшӑ саламсен кӑларӑмӗ тухса тӑрать. Ҫак кӑларӑма валли ятарлӑ вӑрӑм ҫырӑвӑрсене илсе килсе пама пултаратӑр. Ирхи ӑшӑ салам вара вӑл кӗскен пирӗн тӗпеле килсе ҫитессе шанатӑп. Тата тепӗр пысӑк телей вӑл ҫак самантра юрӑ-кӗвӗ итлесе тӗрлӗ хускану тума май пурри. Мӗншӗн тесессӗн эпир сирӗнпе пурте-пурте ҫирӗп сывлӑхшӑн кӗтсе илсемӗр эфирта юрӑ. Тухас терӗм, тухас терӗм Атӑл хӗррине. Итлес терӗм, итлес терӗм шыв шавланине. Атӑл шывӗ, Атӑл шывӗ ҫиле пӑхӑнать. Атӑл шывӗ, Атӑл шывӗ ҫилпе хумханать. Атӑл шывӗ васкаса юхать. Атӑл шывне тинӗс йышӑнать. Атӑл шывӗ васкаса юхать. Атӑл шывне тинӗс йышӑнать. Ӗмӗр тӑршшӗ, ӗмӗр тӑршшӗ. Ҫӗр ҫул тееҫҫӗ. Ӗмӗр тӑршшӗн вӑрӑмӑшне ҫулпа виҫеҫҫӗ. Ҫулӗ вӑрӑм, ҫулӗ вӑрӑм, есӗре кӗске. Ҫул вӗҫӗнче, ҫул вӗҫӗнче пӗчӗк тӗмеске. Ӗмӗр тӑршшӗ шӑпа аллинче. Ӗмӗр ҫути шӑпа куҫӗнче. Ӗмӗр тӑршшӗ шӑпа аллинче. Ӗмӗр ҫути шӑпа куҫӗнче. Килсе каяс, килсе каяс терӗм хӑнана. Ырӑ сунса ырӑ тума хаклӑ тӑвана. Ырӑ кӑмӑл, ырӑ туйӑм чуна ӑшӑтать. Чун ӑшшийӗ, чун ӑшшийӗ ӑша ҫутатать. Пурнӑҫ ҫулӗ шавласа юхать. Пурнӑҫ шавӗ уҫлӑхра юлать. Пурнӑҫ ҫулӗ шавласа юхать. Пурнӑҫ шавӗ уҫлӑхра юлать. Алексей Шадриков пурнӑҫ шавӗ юрӑпа пулчӗ. Куртӑр-и, куртӑр-и туссем, Алексей Шадриков та ир-ирех мӗнлерех йӑл кулчӗ. Сире те ҫак йӑл кулӑпа паянхи куна пуянлатма сӗнетӗп. Ир-ирех эпир ӑшӑ салам сӑмахӗсене вӗҫтеретпӗр. Пирӗн пата ирхи ӑшӑ салам сӑмахӗпе Илья Долгов ҫитрӗ. Сывлӑх сунатпӑр, Мария, эпир сирӗн ир пулсан кӑларӑм урлӑ Патӑрьел районӗнче Красноармейски ялӗнче пурӑнакан Николай Валерианович Зимина 50 ҫулхи юбилей ячӗпе чунтан ӑшшӑн саламлама васкатпӑр ир-ирех. Пурнӑҫра юман пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей сунатпӑр. Ытас ҫулу яланах такӑр пултӑр. Санра хастарлӑх, тараватлӑх, ӗҫченлӗх, ял хушшинче хисеп нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Юратнӑ ҫыннисемпе савӑнса пурӑнма Турӑ вӑй-хӑват патӑрччӗ. Кӑмӑлу сарҫӑ пек яланах ырӑ пултӑр. Эпир сана юрататпӑр, тесе пӗлтереҫҫӗ. Ӑшӑ салам сӑмахӗсене вӗҫтерекен мӑшӑрӗ, амӑшӗ, ывӑлӗпе хӗрӗ, аппӑшӗ, икӗ тетӗшӗ, шӑллӗ ҫемйисемпе ҫывӑх ҫыннисем. Мария Тавтапуҫ пирӗн ӑшӑ салама кирлӗ ҫӗре илсе ҫитернӗшӗн тенӗ. Ҫитес кунсенче сирӗн юратнӑ ҫынсен ӑшӑ ҫуралнӑ кунӗ е пысӑк уяв пулсассӑн эсир ир пулсан кӑларӑмра тӳрремӗнех саламлама пултаратпӑр. Сирӗн ӑшӑ саламӑрсене чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Тусӑмӑрсем, ирӗк парӑр мана та сире ҫӗнӗ эрне пуҫланнӑ ятпа саламламашкӑн. Ӗҫлӗ эрне сирӗншӗн ҫӑмӑл пултӑрччӗ. Тухӑҫлӑ тата ӑнӑҫлӑ пултӑрччӗ. Ҫак сӑмахсем пурнӑҫланччӑр тесе эпир вӗсене юрӑпа ҫирӗплететпӗр. Йышӑнса илсемӗр эфирта илемлӗ юрӑ. Кайӑк пулаттӑм, вӗҫсе каяттӑм, савнине курма паянах. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, Савнирен хакли никама та ҫук. Ах, пӗлмен ҫакна, чухламан ҫакна, Савнирен хакли никама та ҫук. хӗрарӑмӗ. Сан умӑнта таятӑп пуҫӑма, тесе пуҫлас килет шӑпах та паянхи ир пулсан кӑларӑмри хӑнапа калаҫӑва. Ахальтен мар туссем, шӑпах та чӑваш хӗрарӑмӗн тӗслӗхӗ кашни ҫитӗнекен хӗр-упраҫа ман шутпа тӗрӗс ҫулпа утма хистет пулӗ тетӗп. Ахальтен мар ҫакна калатӑп эпӗ хам та. Манӑн анне пек, чӑн чӑваш хӗрарӑмӗ пек ҫынран тӗслӗх илсе ҫитӗнетӗп. Ман пекки пурте пулӗ хӑйсен амӑшӗсене тӗпе хураҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн аннесем пирӗн мӗнпур чӑваш хӗрарӑмӗсем вӗсем шуҫӑмпа пӗрле вӑранаҫҫӗ те пуринчен юлашкинчен ҫывӑрма выртаҫҫӗ. Кунӗпех вӗсем кампайӑн евӗр пӗр ывӑнмасӑр тата пӗр чарӑнмасӑр ӗҫлеҫҫӗ. Тепӗр хутчен мухтав сана, чӑваш хӗрарӑмӗ. Таятӑп санӑн умӑнта эп пуҫӑма. Ахальтен мар ҫакӑн пек йӗркесем паянхи ир пулсан кӑларӑмра вырӑн тупрӗҫ. Пирӗн тӗпелте тусӑмӑрсем Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн членӗ, Чӑваш хӗрарӑм комитечӗн председателӗ, Чӑваш наци конгресӗн Хӗрлӗ Чутайри уйрӑмӗн ертӳҫи Юлия Петровна Мареева. Юлия Петровна, сывлӑх сунатӑп. Ырӑ ир пултӑр Маша тата хисеплӗ телекуравҫӑсем. Мӗнле пурӑнаҫҫӗ Хӗрлӗ Чутайсем, мӗнле пурӑнать Чӑваш наци конгресӗ? Пирӗн телекуравҫӑсене каласа кӑтартӑр-ха. Пирӗн э, Чӑваш наци конгресӗ питӗ хастар ҫынсенчен пуян. Пире Николай Федорович э, президент пӗр ҫӗре пуҫтарса малалла ӗҫлеме, чӑваш халӑхӗшӗн ырми-канми тӑрӑшма хавхалантарса пырать. Эпир вӑл витӗм кӳнипех акӑ иртнӗ шӑматкун юпа уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче Чулхулара чӑваш культури кунне ирттерме питӗ хастар хутшӑнтӑмӑр. Унта пирӗн тӑватӑ комитет хутшӑнчӗ. Унсӑр пуҫне Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Шокӑль халӑх э, фольклор ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Виталий Кузьмич э, Чишкин ӑнӑҫлӑ ертсе пырать ҫак фольклор ушкӑнне. Чутай тӑрӑхӗнчи ташӑ-юрӑпа вӗсем чулхуласене питӗ савӑнтарчӗҫ. Унсӑр пуҫне наци конгресӗ хӑвӑрах пӗлетӗр, обществӑлла организаци. Унта пирӗн тӗрлӗ енлӗ аталаннӑ пуян чунлӑ ҫынсем пӗрлешнӗ. Вӗсем те хӑйсен ал ӗҫӗсемпе, сӑвви-юррисемпе паллаштарчӗҫ. Тӗлӗнмелле ӑшӑ тӗлпулу ҫак Чулхулара иртрӗ. Паркра иртрӗ вӑл пирӗн. Автозавод ҫумӗнче питӗ кӑмӑла кайрӗ. Ку эсир халӗ паллах та юлашки паллӑ пысӑк мероприяти пирки калатӑр. Ҫапах та кун пеккисене Чӑваш наци конгресӗ пайтах ирттерет. Ҫапла кашни уйӑхра тенӗ пекех эпир ҫакӑн пек мероприятисем йӗркелесе ирттерме тӑрӑшатпӑр. Тата ҫакӑ та паха. Юлашки вӑхӑтра тӗрлӗ регионсенче пулса хамӑр тӑвансене шыратпӑр, тӑвансемпе тӗл пулатпӑр, вӗсен йӑли-йӗркисемпе паллашса чуна пуянлататпӑр хамӑрта. Вот э, маларах эпир кайса килнӗччӗ Улатӑр районӗнчи Кивӗ Эйпеҫ тӑрӑхӗнчи этнопаркра пулнӑччӗ. Питӗ кӑмӑла кайрӗ. Ҫавӑнта пулни вӑл хӗрарӑмсене эпир ытларах шырама тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесен ман шутпа пурнӑҫ вӑл хӗрарӑм ҫинче тытӑнса тӑрать. Хӗрарӑма ахальтен мар пирӗн ӑслӑ халӑхӑмӑр пурнӑҫ тыткӑчи тенӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫавӑнтан мӗн чухлӗ хавхаланупа килмерӗмӗр-ши? Ҫавӑнти кашни ҫынни Чӑваш Енӗн ахах мерченӗ пек питӗ пуян чунлӑ, хастар маттур ҫынсем. Вӗсене курсан татах та хастартарах пулас килет, татах та ытларах ӗҫлес килет. Ҫакӑн пек наци конгресӗ эпир пӗр вырӑнта лармастпӑр, малаллах талпӑнатпӑр, ҫӗннине шыратпӑр. Чи пысӑк тӗллев ӗнтӗ пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри, пире Николай Федорович яланах калать, чӑвашсене пӗр ҫӗре чӑмӑртамалла, йӑла-йӗркене, чӗлхемӗре упрассипе татах та хастартарах ӗҫлемелле тет. Ҫакна эпир тӗпе хурса малаллах ӑнтӑлатпӑр. Килӗшетӗп сирӗнпе. Ахальтен мар эпӗ, хӗрарӑм, сан умӑнта таятӑп пуҫӑма тесе пуҫларӑм. Чӑваш наци конгресӗ ҫавӑн пекех Чӑваш хӗрарӑм комитечӗ ҫак ятарлӑ йӗркесенчен питӗ пысӑк конкурс хатӗрлет. Ҫавӑнпа та паян эпир ир пулсан кӑларӑмра ҫакӑн пирки калаҫатпӑр. Конкурс пирки тӗплӗнрех каласа кӑтартӑр-ха. Камсем унта хутшӑнма пултараҫҫӗ? Хӑҫан пулса иртӗ? Пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче. хушшинче те пултаруллӑ хастар, тӑрӑшуллӑ чӑваш хӗрарӑмӗсем пайтах пулӗ-ха. Тен, вӗсем ҫак кӑларӑма пӑхса та лараймаҫҫӗ. Ӗҫлеҫҫӗ пулӗ районсенче, ялсенче уйрӑммӑнах. Ҫапах та кӳршӗсем илтсессӗн каласа кӑтартаҫҫех пулӗ тетӗп. Юлия Петровна, сире сӑмах. Тӗрӗс. Мӗнле калас, пирӗн ҫак конгресс ӗҫӗпе эпир тӗрлӗ ҫӗре тухса ҫӳретпӗр. Ҫавӑнта пӑхатӑн та вот чӑваш хӗрарӑмне курсассӑн чӑннипех те пуҫ таяс килет ун умӗнче. Унӑн хастарлӑхне курсан, вӑл ҫемье ӑшшине упранине курсассӑн, ачи-пӑчине ӳстерсе тӗрӗс ҫулпа утма вӑй-хӑват парса пынине курсассӑн, ӑшӑлӑхне курсассӑн ҫак хӗрарӑма манӑн сцена ҫине кӑларас килет. Вӗсене ыттисем те курччӑр тес килет. Мӗншӗн тесен ыттисем те вӗсен тӗслӗхӗпе хавхаланса тӗрӗс ҫул-йӗрпе утма пултарччӑр тата хӗрарӑм тивӗҫне туллин пурнӑҫлама пултарччӑр тетпӗр. Ҫак конкурс пирки калас пулсассӑн эпир кашни ҫулах раштав уйӑхӗнче Чӑваш хӗрарӑмӗ комитечӗн пайташӗсем пӗр ҫӗре пуҫтарӑнса калаҫатпӑр. Ҫавӑн чухне вара ҫитес ҫулхи ӗҫ планне тунӑ чух эпир ҫак конкурс ҫинчен тӗплӗ сӳтсе явса калаҫрӑмӑр. Мӗншӗн тесен ҫак конкурса ӑна чӑваш хӗрарӑмӗ мар-ха, ялти чӑваш хӗрарӑмӗсен кунне халаллатпӑр эпир. Ҫак ялти чӑваш ялти хӗрарӑмсен кунне ӑна ООН ассамблеи резолюци ятарласа йышӑннӑ 2008 ҫулхи нарӑсӑн вуниккӗмӗшӗнче. Шӑпах ҫак конкурсӑн пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллашнӑ май ӑна ҫулсерен ирттерет Женевӑра. Ҫак конкурс пире хавхалантарса ячӗ те. Мӗншӗн пирӗн чӑваш хӗрарӑмӗсене ҫак конкурса йӗркелесе парас мар? Мӗншӗн вӗсен пуянлӑхӗпе, чун пуянлӑхӗпе, вӗсен хастарлӑхӗпе, маттурлӑхӗпе ытти ҫынсене паллаштарас мар терӗмӗр? Ҫак тӗллевпе эпир пирӗн сӗнӗве ӗнтӗ наци конгресӗн президенчӗ Николай Федорович Угаслов та ырларӗ. Вара эпир ятарлӑ ҫак конкурса ирттермелли йӗрке туса хатӗрлерӗмӗр. Ҫак конкурс вара пирӗн республикӑра регионсем хушшинче иртет вӑл. Юпа уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче ҫамрӑксен театрӗнче ирттерме эпир палӑртрӑмӑр хальлӗхе. Улшӑнусем пулсан, паллах, пӗлтеретпӗр. Унта пирӗн маттур, пултаруллӑ хастар чӑваш хӗрарӑмӗсем пилӗк конкурсра тупӑшаҫҫӗ. Чи малтанах вӗсем хӑйсен ҫемйипе, хӑйсемпе паллаштараҫҫӗ тӗплӗн. Унтан вара наци тумӗпе вот хӑш-пӗр районтан килеҫ, хӑш районтан килеҫ, ҫавсем хӑйсем тӑрӑхри наци, чӑваш наци тумӗпе паллаштараҫ сцена ҫине тухса. Вот вӑл тума паллаштарнӑ ҫӗре тата ҫакна палӑртса хӑварас килет Маша. Эпир ҫакӑн пек конкурссене ирттернӗ ҫӗре тӗрлӗ ӑру ҫыннисене явӑҫтарасшӑн. Аслӑ ӑрусем те пулччӑр тетпӗр, вӑйпитти ҫынсем те пулччӑр тетпӗр, ҫавӑн пекех ҫитӗнекен ӑру та ача-пӑчасем. Ача пахчинчен пуҫласа паян шкулта вӗренекен ҫамрӑксене те явӑҫтарасшӑн. Вӗсем те асламӑшсене, кукамӑшсене, амӑшӗсене ҫак конкурсра пулӑшасса эпир шанса тӑратпӑр. Мӗншӗн тесен ҫак конкурс, ман шутпа, пӗтӗм чӑваша пӗрлештермелли мероприяти вӑл. Юлия Петровна, ҫакӑнтах асӑрхаттаруне те палӑртса хӑварар-ха. Ҫак конкурса хутшӑнас тесессӗн хӗрарӑмӑн, паллах та, ҫемьеллӗ пулмалла, качча кайнӑ пулмалла ҫапла вӗт? Ҫук, ун пек анчах тӑвас мар терӗмӗр эпир. Пурнӑҫра тӗрлӗрен сӑлтав тупӑнма пултарать. Хӗрарӑм тепӗр чухне ачи-пӑчине пӗчченех пӑхса ӳстерет. Ҫавӑнпа эпир ҫак конкурса хӗрарӑм пӗччен хӗрарӑм та тухма пултарать терӗмӗр, анчах вӑл ҫак вырӑнта ятлӑ-сумлӑ хӗрарӑм пултӑр. Вӑл ачисемпе тухма пултарать, мӑнукӗсемпе тухма пултарать, ҫавӑн пекех кӳршисемпе, кӳршӗ хӗрарӑмӗсене те илсе тухма пултарать. Е ӑҫтан килеҫҫӗ вӗсем, ҫавӑнти пултарулӑх коллективӗсем те вӗсене пулӑшма пултараҫҫӗ ҫак конкурса ирттерме. Тата ҫакӑнта хӑйне май уйрӑмлӑх пур. Хӗрарӑм кил вучахне упраканӗ терӗмӗр эпир. Ҫакӑнта вара эпир тӗпрен илсен пӗтӗмпех йӑла-йӗркепе ҫыхӑнтарасшӑн. Сӑпка юрри юрласа кӑтартчӑр. Е ача ҫуралсассӑн мӗнле йӑла-йӗркене упраса хӑварма пултарнӑ эпир паянхи кунччен. Туй-шелӗк йӗркисене кӑтартса пама пултарччӑр. Мӗншӗн тесен кӑҫал театр ҫулталӑкӗ тесе палӑртрӗ пирӗн Раҫҫей Президенчӗ. Вара ҫакӑнта театрти пек пӗчӗк сценка туса вӗсем выляса кӑтартма пултараҫҫӗ халӑха. Анчах та чи. Чи кирли ҫак тӗп вырӑнта конкурса хутшӑнакан тӗп роль те пулмалла. Унсӑр пуҫне шутласа пӑх-ха, Мария, ҫӗнӗ пӳрт ӗҫки тӑваҫ, ҫӗнӗ пӳрте кӗмелли йӑла-йӗрке, ҫаксене пӗтӗмпех кӑтартса пама пултарччӑр тетпӗр эпир ялти чӑваш хӗрарӑмӗсем урлӑ. Юлия Петровна, ман пек юрлама пӗлменни пулсассӑн? Юрлама пӗлменни пулсан урӑхларах сӑвӑ калама пултарать. Вӑл вара пирӗн тӑваттӑмӗш конкурс. Юрласа ташласси тӑваттӑмӗш конкурс. Пултарулӑх конкурсӗ. Пултарулӑх конкурсӗ. Унта вара сӑвӑ калама пултараҫ, ташлама пултараҫ, юрлама пултараҫ. Ну, ытти енӗпе пултарулӑхӗсем пулсан кӑтартса паччӑр. Хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарма пултараҫ. Вара юлашки конкурс пирӗн чӑваш апат-ҫимӗҫӗ терӗмӗр эпир. Мӗншӗн тесен пирӗн Чӑваш Республики, чӑвашсем эпир 100 000 юрӑ тӗнчинче 100 000 апат тесенче пурӑнатпӑр вӗт-ха. Пирӗн халӑхӑмӑр, ӑслӑ халӑхӑмӑр, пирӗн несӗлӗмӗрсем питӗ апат пӗҫерме ӑста пулнӑ. Йӑлтах чӑн чӑвашла пултӑр тесе эпир вара ҫак конкурса хутшӑнакан хӗрарӑмӑн пултарулӑхне ку енӗпе те туллин палӑртас тесе чи малтан фойере ҫамрӑксен театрӗнче курав йӗркелесшӗн. Ҫав курав ҫине Ҫак конкурса хутшӑнакан ҫын хатӗрленӗ пахча ҫимӗҫрен тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ кӑтарса хурасшӑн, кӑтартарасшӑн вӗсене, паллаштарасшӑн. Анчах сцена ҫинче вӗсем ҫемьере авалтан пыракан апат-ҫимӗҫе илсе тухма пултарччӑр. Пӗртен-пӗр апата терӗмӗр эпир. Ӑруран ӑрура куҫса пыраҫ, ламран лама пирӗн асаннесем, кукамайсем вӗрентсе пыраҫ вӗт-ха хӗрачисене. Халӗ пирӗн аннесем, асаннесем вот хӑйсен мӑнукӗсене вӗрентсе пыраҫҫӗ, хӑнӑхчӑр, вӗренччӗр тесе. Пӗртен-пӗр апатпа вӗсем вара рецептне ҫырса килмелле терӗмӗр. Ҫав рецептпа паллаштарма тӑрӑшмалла. Миҫе хӗрарӑм пурӗ хутшӑнӗ ҫак конкурса тата, тен, телекуравҫӑсем шутлаҫҫӗ, ӗлкӗреймест те пулӗ, унта 20, 30 ҫын тесе кулянаҫҫӗ пулӗ хутшӑнас тесессӗн кӑмӑл-туйӑмӗ пирки кама пӗлтермелле? Кӑмӑл-туйӑмӗ пирки эпир 30 ҫултан пуҫласа унтан аслӑрах хӗрарӑмсене кӑларас терӗмӗр. Мана калаҫҫӗ ӗнтӗ ҫак халь йӗркелӳ ӗҫӗсене пӑхса тухнӑ чухне мӗншӗн вот ҫамрӑкрах хӗрарӑмпа 60 ҫулхи хӗрарӑм, 70 ҫулхи хӗрарӑм тупӑшмалла теҫҫӗ. Тупӑшмалла теҫҫӗ. Эпӗ калатӑп, ҫитмӗлтен иртнӗ пирӗн хӗрарӑмсем, чӑваш хӗрарӑмсем, 30 ҫулхинчен те ирттереҫҫӗ тетӗп. Вӗсем питӗ пултаруллӑ вӗт-ха. Вӗсенчен курмалли, вӗренмелли пирӗн пайтах-ха. Ҫамрӑксене каласа памалли те пайтах. Юлия Петровна, эпир ҫак конкурс пирки тата тӗплӗнрех калаҫӑпӑр-ха. Ир пулсан кӑларӑмра халӗ юрӑ тӑхтавӗ итлесе киленер-ха. Хирти утмал турахе, кӑваксанӑн куҫусем, ҫурхи ҫурма уйӑх пек, хитре сан куҫ харшисем. Хитре кӑвак куҫсем ҫунтараҫ черетне, Эскалатор пӗрмай юрататӑп эсӗ. Ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап. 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 Кӑтра хурӑн айӗнче ирттеретпӗр каҫсене, Ҫепӗҫ саслӑ шӑпчӑксем шӑрантаҫ юррисене. Хитре кӑвак куҫсем ҫунтараҫ чӗрене, Эскалатор пӗрмай юрататӑп тесе. Ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап. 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 ачасем юрлама ҫурисене. Хитре кӑвакӑшсем ҫунтараҫ чӗрене, Эс калатӑн пӗрмай юрататӑп тесе. Ах, юратап, юратап, пӗр сана ҫеҫ юратап. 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 Ах, юратап, юратап, тӗрӗс ҫеҫ юратап хисеплӗ телекуравҫӑсем Светлана Печникова тата Константин Рязанов ирхи кӑмӑла тата та вӑйлӑрах ҫӗклерӗҫ. Эпир вара малаллах калаҫатпӑр туссем пирӗн тӗпелте ирхи хӑна Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн членӗ, Чӑваш хӗрарӑм комитечӗн председателӗ, Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Чӑваш наци конгресӗн уйрӑмӗн ертӳҫи Юлия Петровна Мареева. Юлия Петровна хӗрарӑм санӑн умӑнта таятӑп пуҫӑма конкурс пирки хамӑр телекуравҫӑсемпе малаллах калаҫар-ха. Юрать, вара ҫак конкурса 30 ҫултан пуҫласа унтан аслӑрах ҫулхи чӑваш хӗрарӑмӗсем хутшӑнма пултараҫ. Кашни районтан пӗрер хӗрарӑм, унсӑр пуҫне кашни регионтан пӗрер хӗрарӑм тесе эпир палӑртрӑмӑр. Ҫак ӗҫпе ӗҫлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Чи малтанах ҫак конкурс пирки тӗплӗнрех пӗлес шухӑшпа Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен хӗрарӑмсен комитетне йӗркеленӗ вӗсем те Чӑваш хӗрарӑмсен комитетне. Пӗтӗм усламҫӑсем пухӑннӑ ҫанта, вӗсем 78-ӑн. Ҫавӑнта пуҫтарӑнса вара наци тӗррисене тӗрлеме вӗренеҫҫӗ вӗсем, юрлама вӗренеҫҫӗ. Йӑла-йӗркене тӗпе хурса тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр теҫҫӗ, конкурссем. Вара вӗсем питӗ ҫакӑнта килесшӗн хастаррӑн хатӗрленеҫ халӗ, ыйтса пӗлчӗҫ. Вара эпир калатпӑр ӗнтӗ, мӗнле ыйтусем пур, вӑтанса именсе ан тӑр. Эпӗ ҫавӑнпа телекуравҫӑсене каласа хӑварасшӑн. Камӑн та пулин кӑмӑл пулсан ҫак конкурса хутшӑнма. Чӑваш наци конгресӗн ушкӑнӗ пур Одноклассники социаллӑ сетьре. Ҫавӑнта эпир ятарлӑ конкурс йӗркине вырнаҫтарнӑ. Унпа тӗплӗнрех паллашма пултаратӑр. Тата ыйтса пӗлмелли телефон номерӗсем те пур. Унсӑр пуҫне каласа хӑварас килет, юпа уйӑхӗн 11-мӗшӗнче иккӗ тӗлне сирӗн наци конгресне ҫитмелле. Унччен вара сирӗн презентаци валли сӑнӳкерчӗксем хӑвӑр ҫинчен калакан сюжетсенчен тунӑ материалсене ярса памалла пире. Пирӗн конкурса хутшӑнакансемпе тӗплӗнрех паллашас килет ку енӗпе те. Вара юпа уйӑхӗн 11-мӗшӗнче чи малтанах наци конгресӗнче пуҫтарӑнатпӑр. Унтан вара ҫамрӑксен театрӗнче репетици туса илетпӗр. Камӑн мӗнле тухмалла хусканусем пирки тӗрлӗ пирӗн унта специалистсем, хореографсем пур, вӗсем вӗрентеҫҫӗ. Вара ыттине тӗл пулсан тӗплӗнрех калаҫӑпӑр. Конкурса хутшӑнма чӗнсе каласшӑн эпӗ. Кашни районтах культура пайӗсем пур. Унсӑр пуҫне район администрацийӗн ертӳҫисене те чӗнсе каласшӑн. Чӑваш наци конгресӗн уйрӑмӗн хастарӗсене те пурне те чӗнсе каласшӑн. Регионсенчи аякри йӑхташӑмӑрсене те эпир ҫак конкурса хастар хутшӑнма чӗнсе каласшӑн. Мӗншӗн тесен конкурс пӗрремӗш хут иртет. Ҫавӑнпа та эпир шанатпӑр, пирӗн чӑваш хӗрарӑмӗсем ҫак конкурса хутшӑнас хастарлӑхӗпе пирӗн пата конкурса хутшӑнса конкурсӑн программине тата та пуянлатасса, эпир пӗрле пулсан вӑйлӑ тенине ан манӑр, апла пулсассӑн пирӗн вӑйлӑ пулмалла, хамӑрӑн несӗлӗмӗрсем вӗрентсе хӑварнине тӗпе хурса йӑла-йӗркене упрассипе, чӗлхемӗре, ҫепӗҫ те илемлӗ чӗлхемӗрӗн пӗлтерӗшне тӗрлӗ ҫынсем патне, кӳршӗсем патне е тӑвансем патне ҫитермелле пирӗн, ачасем патне ҫитермелле, мӗншӗн тесен ачасенчен пуҫламалла ҫак ӗҫе ытларах витӗмлӗ ӗҫлесе. Ҫакна манса каяс марччӗ пирӗн, тӗпе хурасчӗ. Апла пулсан сире пурне те пирӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пуҫарӑвӗпе Чӑваш наци конгресӗ, ҫавӑн пекех ҫакӑнта пулӑшаканӗсем, пире хавхалантараканнисем, культура министерстви, сывлӑх сыхлавӗ енӗпе ӗҫлекен министерство, ҫавӑн пекех республикӑри Чӑва хӗрарӑмсен канашӗ те пирӗнпе пӗрлех пулать ҫак мероприятинче. Вӗсем те пире пулӑшаҫҫӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем тепӗр хут чӗнсе калатӑп. Пурте конкурса хутшӑнма тӑрӑшӑр. Конкурса хутшӑнакана пулӑшма та васкӑр. Мӗншӗн тесессӗн эпир яланах ниме мелӗпе пурӑнма вӗреннӗ чӑвашсем. Кунта та, паллах, хӗрарӑмсем вӗсем пӗрремӗш хут конкурса тухнӑ май пӑлханаҫҫӗ. Юнашар вара пулӑшакансем тухсассӑн вӗсем хӑйсене вӑйлӑ туяҫҫӗ. Юлия Петровна, питӗ пысӑк тав сире. Эсир халӗ ир пулсан кӑларӑмра уҫӑ эфирта ҫак конкурсра хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма конкурсра ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑракан чипер, пултаруллӑ, сӑпай хӗрарӑм та пирӗн тӗпеле ҫитессе эпир шансах тӑратпӑр. Паллах, унсӑрӑн епле-ха? Тав сӑмахӗ калас килет сире, Юлия Петровна, инҫе ҫула ҫывӑхлатса, шуҫӑмпа пӗрле тӑватӑ сехетре тӑрса ир пулсан кӑларӑма килсе ҫитрӗ. Юлия Петровна Мареева акӑ тӗслӗх, акӑ чӑн чӑваш хӗрарӑмӗ тесе каласа хӑварас килет ир пулсан кӑларӑма вӗҫленӗ май. Хисеплӗ телекуравҫӑсем Юлия Петровна юр вӑхӑтӗнче пире каласа хӑварчӗ ӗнтӗ. Тӑватӑ регионта хатӗрленме пуҫланӑ терӗ ҫак конкурса. Чӑваш Енре вара пирӗн 21 район ҫак районти кашни пултаруллӑ хӗрарӑм хӑйӗн тӗрлӗ енне, хӑйӗн тӑрӑшулӑхне, хӑйӗн пуян чун-чӗрине, хӑй ҫемье вучахне чӗртекен пулса нумай ҫул хушши ҫемьене юратупа татулӑх парнеленине шӑпах та ҫак конкурсра ҫирӗплетессе шанатпӑр. Чӑваш хӗрарӑмӗ ӑнӑҫу сунатпӑр сире хисеплӗ конкурса хутшӑнакансем тата хатӗрленекенсем. Ӑнӑҫу пурне те, ӑнӑҫу кашни кӑмӑл тӑвакана. Хисеплӗ телекуравҫӑсем халӗ пирӗн ир пулсан кӑларӑма вӗҫлемелли вӑхӑт ҫитрӗ. Юлия Петровна калаҫу пуҫламӑшӗнче палӑртса хӑварчӗ, ман шутпа тӗнче хӗрарӑм ҫинче тытӑнса тӑрать терӗ. Телекуравҫӑсем арҫынсен умӗнче эпӗ пуҫа таятӑп. Сирӗн ҫинче шӑпах та арҫынсем тӗнче тытӑнса тӑрать, пурнӑҫ тытӑнса тӑрать. Ҫемье вара шӑпах та хӗрарӑм вучахӗ ҫинче. Мухтав чӑваш арне те ҫав тери тӑрӑшуллӑ та хастар пулнӑшӑн кӳренеҫҫӗ пулӗ тетӗп. Ҫавӑнпа каласа хӑваратпӑр мухтав чӑваш арне, мухтав чӑваш хӗрарӑмне. Мухтав сире, Юлия Петровна. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир ир пулсан кӑларӑм курса килентӗр. Сирӗнпе пӗрле эпӗ Мария Самделова пултӑм, ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп. Черетлӗ эфирта тӗл пуличчен. Юрӑ парни кашни ир-ирех тӑракан пултаруллӑ ирхи тӑрие. Лашисене шӑварнӑччӗ, сӗлӗ кӑна памалла. Паллашса кӑна ҫитнӗччӗ, анчах киле каймалла. Паллашса кӑна ҫитнӗччӗ, анчах киле каймалла. Ах, тетпӗр те калаймастпӑр, чӗлхе ҫинчи сӑмаха. Сӑмах ҫитменнипе марата ҫамрӑк чун хурланнипе. Сӑмах ҫитменнипе марата ҫамрӑк чун хурланнипе. Ҫилентеретӗмӗр те пулӗ те, эпир сире тӑванӗсем. Май килсессӗн, май пуласассӑн, каҫарсамӑрах пире. Май килсессӗн, май пуласассӑн, каҫарсамӑрах пире. Лашисене